وثيدي دي تولين تي كيو 5 يتسجيل أسنقذ تي كيو 5 ثغال سوطن أمينوث أكد تواس ثمينوث دكتور سعيد سعدي ثكل تام أسا 30 ذي يوليو تواس دكتور سعيد سعدي في كيس أزول ذحر في كان ديبات دمياج أكاكين سكاسي أزول لك كمال أزول رشيد أزول إكران دي تولان تي كيو 5 أنا حد نسكاسين توا سكين دكتور سعدين دي فرنا سكين تيني مسمى ديبات نسكسي كان مزوارو سري ذي وشو نكيس كان كي كان أزول لوزلان يوم بمياه كان ديبات نا سكاسي نظارون فرصة تونيس سكسي كان دان رويض يبدرد أين مسمى لتيروريزم انتلكتويل نارمانز من سيدتي دينيس قبيلي ثانوفرف اكزايان اكزايان اللي كانت قوال انتلكت اكزون فهم وين يفهمن اكزون زون وين يفهمن دونك اكزايان سي انتلكتويل انس فانتاس ونيس يال تيكيتن المذاك يمسلايان هين يمسلايد غاف انوفرف اكزايان على التيروريزم انتلكتويل او يوفن اتصمد سين يمسلايان كي ودارنا دينيط اي واشو دكتور سعيد سعدي يسيس ما تبوا سكينس ديباتنا سكاسين جوستمون رشيد سعيد سعدي اسميز ديباتر خاطر لان جوستمون وي ديك ني لان استخدام لو تيروريزم انتيليكتويال يمكن من عن مدن اد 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 السقسين اد اد السكاسين دونك ديباتر فين عنا سورتو ان عنا لي بريالاب ديموكراتيك ان عنا الطاس نتغاو سي وين يشدني توكلوز خاطر لا نقارن بلي ملا نقصر نهضر فين عنا لي زيديولوجي أدرو حد نجزم أد نديفيزي لأموسو دونك سعيد سعدي سميس لا كونتربيسيو إز ديباتر دونك أسكاسي أسكاسي يوان يوكن خاطر نتايت ولا بلي تلاي اون فيكتوار أميدني لو ديبا سي إمبوزي أديلي الديبا في ليبرال ديموكراتيك أديلي فين عنان البروجي سوسيتي نويد يويد يوان التبنو يشمرتنا يشمرتنا الزائر، donc تحواج une transition et dans la transition تحواج justement à se casser donc le débat. Donc c'est pour ça que ça a dit mais de débattre c'est par rapport justement à la réponse au terrorisme intellectuel où il est qu'il y a vraiment un débat. Donc c'est pour ça que il n'est pas lié où il est qu'il y a justement sur le terrorisme intellectuel et qu'il y a un خسرم قل عبد نسن اي قراكت الحاجه اللي انت تلوثن العالي دونك قراك خاطر لا نقول لك ني توغيت ولا بريالاب ديموكراتيك الحاجه د الحرام دونك سي سوزون طونتر بلي صحاب لي اسلاميست كي فول بلوكي لو ديبا سور لي بريالاب ديموكراتيك دونك ان تشراوي لك ني لان جوستمون نبغى نتهضر في لي بريالاب ديموكراتيك اللي سون ديابوليزي le concept les travestis quand on met divisim à Moussou et net d'arrent l'un avec Nilan justement Nilan qu'est-ce qu'on a mis de l'avant ou de manœuvrine donc il y a des manipulations et surtout de la part des populistes un exercice la sorcellerie populiste à la peau dure donc l'un des arguments c'est le populisme et aucun ولكن مازال عاد تجمل لنا هاد السكيت دي بن الشعب واد مانيبوليزيس دونك دونك مالا رشيد باش يدرا سيكا دريزيم ليسونسييل سي كو دونك ديبادر تشود وين عندنا التيروريزم انتيليكتويال بلي خسر ولكن اللي نبغان يامبوزي ان ميشو تيليرا لو ديبا فين يشود سورتو في لي بريالاب ديموكراتيك هاكا رشيد كيريل كي وسقسي الميثا كمال سقسي ويسين يشود ومزروي داك يتوسن دكتور سعيد سعدي وغادا ميارو امين زاوير النفيد سعيد سعدي دوين يتوغالن ديما غار مزروي خاطر يزرع داك كيسينا ماطوب وين يكس شفاوات ولا شي استكال هي امزروي يسار ازال مقور يمسلايد لدغار فوا
la résonance de l'histoire, l'impact de l'histoire. Et Washu, Kamal Rochini, et Washu Kamal Saïd Sadir, et tu as démarré les références historiques, mais je vais dire les références historiques, Thioul Hewin, Thim Zrouyanin. Donc, et Washu, Dr Saïd, et tu as démarré les références historiques. Justement, ça. سادي إتغال إيواني شد أمزرو يخطر وليزميرة ديبنو يوان أزكا بلا ما لا يساق يوان أمزرو ينتمور يوكنا ديكس أي نلاقا ودت ير أي نلو فغرة في ثمور وطاس نتمورا وطاس نتمورا نبنان في ثقدوت نبنان في الصح مراش شد أمزرو قنسن لا ساعد ساعداش الدينين بلي من هي بلوكين débat avec un soi-disant zama des idéologies débat sur l'idéologie soi-disant non ni le voir là dans le projet de société timur li win lan et wa kna dhimla na dsid ibn di chab kan tsadin timur li nzen non ni kna nogni ala khatr wala ntoukdout kan dlbout kan donc ce qui est contradictoire ba khatr ntoukdout c'est un ensemble de principes donc ça c'est dit que je بدد يهضرت في لي فتوى اسلاميست c'est à dire non ni et Ibrahim, il veut interdire le débat sur la question de, des idéologies. Khatanon Ibrahim, quand il fait l'idéologie, est-ce qu'il fait un ami qui est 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 un ami c'est pour ça que Saïd a dit je veux dire l'importance de l'histoire et que Yuan Irak Yuan a dit Yuan a choisi d'exécuter Saïd a dit dans ta je veux dire les politologues les qui travaillent c'est des spécialistes en guerre politique surtout ils qui travaillent les recherches fait une année de plus donc la démocratie il n'est pas lié nous ni toi l'un lié Thimourli et وكنا ديو في يوان ثيريريين اي وينيلان صدر روايه قبلان لان دمورت ان دي زعما قد يخم يوان لا ليكتور فين دو ليستوار دونك زعما دي قرايو زعما دي قرايو نمزروج امثله يوكن يزمر الحال ادي شونجي الكور دو ليستوار سي تادير دونك ملي لي يوان ادي غر امزرو ينكلاق يزمر دي فهم في لوفا وزمر يزرى امثله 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 دي سوفا ابريد نلاقا يوكن اتفق مورك المحنان دلا دونك ينات بلي جوستمون يلفو تروفي دي ريفيرون نلاقا في مورك الجزائر ولكن تنوي يبريد لا مودرنيتي اي دوينيد دوينيد اوبجيكتيف دو ديبا سي دير سكاسين ديلي ديلي في ديكتي ديلي كيس كيل سون لي ريفيرونس نوي لي ريفيرونس يوانيتي وانا ذات نشود يوم زرو يوكن الجزائر اتيلي كبريد لا مودرنيتي باش يكبريد نيلان تشودي يثمر لي وين اوبسكورونتيست دونك ديفيني لان سي دو كونستروير ان كيتينا سايت سادي كونستروي ان ناسيون ديموكراتيك دونك اينان يشود دي توغدوت الناد بلي البوفوار الجزائر هذا بقول الجزائر قراك ديفيني لان الى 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 اسيشي لي ريسورس دونك صغور كيعاونين لان ما سيمبوليك ما هيومن ما ناتورال دونك اوري فيتي لي زيرور الى قنور ادن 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 شود ثيمور لي نور ومزروي ام ام ثالوث لا سومام يناد بلي ماشي بار نوستالجي اي نبغى نقلي لا سومام مي يناد دوينا يديلي صراك دو سيرفي ديموكراتيك ديني زمان غادي صوفي يون ثوكدوث هكا رشيد لا شو سوماتا شود دار نتيت لي فالور 56 دير شود لا سومام يناد بلي لا سومام جوستمون فينا اي سنتني بردان ce soit des greffons conceptuels mythologiques, donc ce qui est dit Berdan, ou qu'il y ait l'arbitrage citoyen, c'est-à-dire qu'il y a un bris de théorie qui fait les citoyens. Donc l'arbitrage du citoyen, ça veut dire d'une tête d'imdanel les citoyens et de décider un chèque de oui à dire tout le monde qui est malade, qui est mort. Il n'est pas dit nous n'allons pas nous interdire de relever nous interdire de relever que l'Algérie combattante
a fait le choix de l'État démocratique et social. Donc, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, donc la démocratique et sociale. Et par exemple, il y a un temps, l'un de Charles Laton qui essaye de réécrire l'histoire jour, matin et soir, et par exemple, à la mesure de leur appétence. C'est-à-dire, وسارنا أزل ويدخن إلا نبغان نكولبابيليزي دونك للديمقراط دونوري لا سورس دو لا سوما خاطر ساعة ساعة ترى أطاس يتشدو ثلو فاهم زرو إلى سوما يقراك إلا أميدا سقارنا إيواش بزاف يتريد ثلو فاهم زرو ويش بدد أنت ساعة ساعة جسمان يش بدي كفتم ديال رشيد Il naît depuis Athènes, donc Athènes, la Grèce antique, donc il est considéré comme étant le berceau de la civilisation occidentale. Dénet Massatougdout, il est une cité-État, donc c'est un petit État, c'est une sorte d'une cité. Dénet la démocratie, on peut dire direct. Dénet Massa, on peut dire la ville d'Athènes, on peut dire, il symbolise la démocratie et USA. Donc il naît de l'île. الطاس نغبلان نشودن ولكن يلين كثن يوكن ثقلوث جمتي ليك تمورت من الزير أخطر شاك فاتي نتلي كومبروميسيون دونك ينات بلي دوبوي أتان il y a des bases éthiques et philosophiques qui ont permis l'émergence de grandes idées donc généreuses idées donc c'est-à-dire مثلا الطاس نتمور لوين نيلان وينتد دامينوت et ثقلوث Donc, je vous dis justement, Fanny Chouden et Graoulan, Zaire 54-62, il est venu, il est le caractère républicain, mais chef Fanny. Donc, c'est pour ça que, justement, les références historiques le congrès de la Somme, il est venu, il est venu, les principes techniques, il est venu, et win à ce qu'il est la préemption, la priorité au droit divin, ou chudden et Dieu, donc et la théocratie, comme référence, la primauté, la référence de la loi divine. Alors, donc c'est une manière de se soumettre. Donc c'est pour ça que ça a été dit, et faute contre et mourir. A Karach, et de l'éthique. En mieux, Kamel, est-ce que c'est l'éthique d'une Lakin Dr. Saïd Sadir, il me slayed, il n'aide de Souninus. La démocratie a besoin de repères et de valeurs. Mais Martin Herzkvalit, surtout, tu vois, Azalen, à quelques questions matin, où il faut en donner de gauchour, n'a amchismeren, ou Azalen, adsvden, surtout, une tirette, n'a pas Martin Herzkvalit, en quoi les repères et les valeurs peuvent fonder une démocratie, une véritable démocratie. Justement, il y a des repères et des valeurs, et oui, des lois qui ressemblent, il va lire l'histoire, il va essayer de tirer ce qui est positif, il y a des repères, et celui de Kenneth Murray a diminué tout le monde. Il fait l'idéologie, juste quand la signification est négative, c'est-à-dire dans un sens péjoratif. C'est un processus d'endoctrinement. Donc, il y a une sorte de manipulation. Il n'est de l'idéologie d'avant, il sera un amicis positif qui peut être considéré comme étant un corpus de valeurs sociétales qui transcende les orientations idéologiques. Donc, c'est-à-dire, il n'est de l'idéologie, justement, il y a des repères et des valeurs qui ne sont pas vraiment, qui relèvent
pas, ils ne relèvent pas de l'idéologie, par exemple, de la droite, ni de la gauche, ni du centre. C'est-à-dire qu'ils sont communs et ils sont aussi valables dans tous les pays démocratiques avec lesquels ils travaillent. Ils n'aident, par exemple, les femmes, le khalat, que ce soit de la droite, ni de la gauche, la liberté, donc l'égalité, la justice, la libre conscience, la foi. Donc, il y a des valeurs communes, de la droite, de la gauche, du centre, donc, ce sont des fondamentaux toujours respectés dans l'histoire. Qui se respectent, qui sont démocratiques, et c'est des valeurs qui ne sont pas remises en cause, ils sont respectées. Il fait la Grande-Bretagne, donc l'Angleterre, il fait entre les travestis et les conservateurs, donc chacun des valeurs, l'Allemagne, kiff, donc à il y a des valeurs, même de la droite, de la gauche, ça adhère réellement au fond une idéologie. Ils partagent, ils sont communs dans une société. Il fait la religion. Il croit qu'il doit être quelque chose de personnel et personne n'a le droit de l'imposer à quelqu'un. Il fait partie de la sphère privée. Akarashid Soumatashid Diwsan, il fait l'élite. تنبيه كمال ذا شكاية وين تصي ويسكوز ويس أربعة في الحساب فان يمسيد عني في لسوس دانسبيراسيون دكتور سعيد سعدي pour fonder une nation sur de vraies bases donc où il faut en ordiner ce que vraiment نحواج des repères et des sources d'inspiration pour fonder une nation sur de vraies bases كمال سعيد سعدي il n'est بلي نسعى دي روبير لا سوسيتي نو اي نيت غار ليستوار الايطاليني لا معنى انكنيك باغ زوم ام كيموت الجزائر باغ زوم نغمز غاس ومتا لا تير امازيغ il y a des référents qui sont solides des pérennes donc c'est de الحاجه اللي لان تشود مليح نزمر نروح نتشلي نروح ندور ولاد الكنيل الريفيرون مزروي اللي شدني يوكل امازيغ يوكل جوستمون ديبلو يوان اون سوسيتي مودرن ديموكراتيك فيديل ا سا ميموار دونك توجور يشد ومزروي نتمورث يفاد من ديادا غانت ناد بلي لي زيتيديون وساند بارتيسيبينغ للسيمينار كلونديستان ني موغن قبل دي خلق لو ار سي دي en 88 Gsfon anila organisé par Bacha Farhat Wahid Saïd Saadi wine d'avant comme invité Ali Hia Abd Nour ani khdem la conférence de Gate sur la pratique du culte en Kabylie donc il a parlé de la gestion distincte hier la cité Wahid le culte. Donc il y a des responsabilités qui sont différentes. La société kabyle toujours il a le firaq hier une chose ni dit واحد et la gestion de la cité. Donc c'est le principe de la laïcité. Donc ça veut dire il va dire ça dit bli ni kni nsa amzroug ani ychoud ou les ça des valeurs mais il dort dans la sen يمكن assa الدينويين يمكن نبنوا ثمرة الجزائر ام لا séparation des politiques du religieux. Donc, il n'est ne pas occulté donc la laïcité amazigh multimillénaire. Donc, c'est-à-dire le principe de la laïcité, c'est que la société de Mazra, zik déjà, même on peut dire l'Occident. Où il fait une diète d'arrent nishudden et ukhaber nava ni une aide. Ils sont obligés d'accepter des fondamentaux démocratiques qui permettent de chemin de la. Donc, c'est pour ça que ça a été dit justement
يكاث يمكن جسمو أدلين البريرب الديمقراطيك الفوندامنت الديمقراطيك يمكن يخلو نيكابرن نغار ليزيسلاميست يويد دقلنس دي بارتي كونسيرفاتور امشي لان ميم دون لي سوسيتي ديمقراطيك دونك يقراك ميم النهضه غير كاتب يبغو يبغو ينشر بغا يقلي دي فير يمكن ادي يستخدم الدين ودي لي لا لوا لا بريموتي دو لا لوا ديفين ينات بلي il y a des résistances la société tunisienne il est consciente il est vigilant و جميع جليز الاسلاميست نهضه هو كان ادرن ادقليل فيه دونك ذا شو ينات بلي فوتور كي لي فيجيلونس تبغو في لي خاطر اسقي توجو لا موبيليزاسيون هو كان جامي جوستمون لي زاكي ادو غالي فيه باسكو لا يوني با موبيليزي لازم الحال لي اسلاميست بو كونكيرير لو تيرا دونك خاص قرن دونك سايت هذا الشيء ديرناه ينات بلي à côté du préalable démocratique, car il y a le soutien inconditionnel à toute victime d'un abus ou de violence. Donc, il y a une chute de la violence, il y a une chute de la violence. Il y a un rachet de territoire aussi. Kamal, tu as mis dans la violence, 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 sans mettre le match, le moment pour l'autodétermination de la Kabylie, et vous dites rien d'ici, où il faut obtenir un soutien sans réserve pour le match, où il faut obtenir justement, Saïd Sadi, il s'amène à le match, car il s'agit de la violence et des propos graves de la part de Zetot. Une vidéo, c'est vrai, qui circulait et est à droite de la forme en 2016. Mais des choses, c'est des propos très graves parce qu'à l'époque, c'est des propos qui sont passés inaperçus. Mais ben, après, c'est une vidéo qui circulait dans les réseaux sociaux où réalité, il n'est clairement bli. نهني مغناس من رشاد ويهتفع في سميز أني ندب اللي أدر في السلاح كونتر لي زانديبوندونتيس كرا لي ميليتون لي تناغن في الانديبوندونس لا كابيلي زم أدر في السلاح أخاطر نوني قارن بلي كنون قبل راء الزاير تصروح عن تيريتوار ألور كولاش ميزرا بلي الماك c'est une organisation politique qui est pacifique donc le combat est pacifique donc il n'est pas question de mener la violence. Donc Saïd Sadi, il l'a soutenu, c'est une question de principe, sans aucun calcul politicien, parce que c'est une question de principe. Et c'est pour ça, justement, je veux un Ibnir Nili, car à côté des préalables démocratiques, il y a le soutien inconditionnel à toute victime d'un abus ou violence. Donc c'est un appel très grave, et Saïd Sadi ne peut pas se tirer autant que son équipe politique, un Ewelis, Issa Azel, et donc c'est pour ça qu'il a soutenu Sahab al-Mak dans ce dérapage-là, dérapage grave, de la part d'un cadre de rachat. Donc c'est pour ça que Saïd Sadi il a soutenu sans réserve inconditionnelle par rapport à les menaces de prendre des armes pour s'attaquer aux militants de l'indépendance de la Kabylie à Khatronit Nagan Stikhins. Voilà. ثنميت كمال سقسي ويس خمسة يشود دغان ولغو ولغوني دي فرنسي لدي أسبوع إنجلندا كي دي الكندا يدي بدنا يشوفهم يدي بدنا غاري يدي سان دكتور سعيد سعدي ويفلع دنيا ذا شو دي نفنش تكي دكتور سعيد سعدي غان كمال جسمو سعيد سعدي فني يشود دني لدي أسبوع دونك ينات بلي D'abord, la diaspora est caractérisée par un grand rôle à l'avant-garde de la réputation de la modernité patriotique. Et il fait d'Indienne l'exemple de la Fédération de France. Il n'est pas que la diaspora toujours le rôle de Kim Zerouy. Et il n'est pas que on peut dire une valeur ajoutée de la révolution. Et il n'est même pas que ويدخني لنا لعبنا الرولنسن ذا شو سعيد سعدي ده انتشي الدهضر يهضر في دونك فين عنا اللابان نيلان السوتيان نستخدم لا كومينوتي و لا دياسبورا كنديان نيلان ده هذيكا الجزائريين نيلان ده هذيكا يوكن الدلين يتماس يوكن الدلين يتماس مقال للدلين كوم بوليتيك نسحاب الرشاد
خطر ماشي تساعد سعدي كي فيزي ريالمون لي سي لو بروجي دو سوسيتي سي لانكارناسيون دو كون ديموكراتيك مودرنيست ريبوبليكان كيل سونت اتاكي خاطر توجور نوني مازال عن ساعه مازال ساعه الكومبلكس اتاكي ون سعيد سعدي خاطر خمام باراج بارمي دوتر ريبوبليكان بارمي دوتر ديموكرات اون 92 اي ولكات سحبسن لاريفي او بوفار دان بارتي دان بارتي فاشيست وذلك دونك يشرد مليح ولكني سوت ولكن نتي سوتنين ولكن سنيا لا ديكلاراسيون اللي زا كاليفي ولكن لان بغانا ديرين يتماس وكنا ديرين ميم ولكن ديلي بارتي لا بارتي سيفيل دون لو بروسي اسمي ياسن رشيد لي سولدا دو لا فراترنيتي ديموكراتيك سي كوم سي سي دي سولدا دو لا فراترنيتي ديموكراتيك لو وقتام دورا اميغري سادير اوني اون غير كلكو بار سادير سي كوم سي لا كاليفي سايد سادي لا بيريود داكتيفيتي دو ليستوار اون الجيري لي زونجو كي اكزيست سي كوم اوني اون غير اي il fallait des soldats qui vont s'impliquer pour gagner cette guerre là donc c'est pour ça qu'il a la remercié ويليك نيلان يددان يثماس خطر خطر لي على كروازي ريالمون او فون راشيد دي دي كروازي دي شومان دونك سي بور سا كو سايد سعدي يوثد داغونت ويليك نيلان جوست مستخدم لا فيولونس باغ اكزومبل لا بلاس دو لا ريبوبليك لي لانغ فرنسا ويحكي داغونت او ميم طون يشودن لا بروسيدور جوستيس نيلان ني سواج دوسيي فين عنا وينن لو نوف قصدي مرباح مارساي واحد زيتوت غير وين غرنا امير دي زيت دونك فوالا رشيد سوماتا ذا شو ذا شي دينا سعيد سعدي وسورتو يشود دينك بلي سي تان دووار سي دو سي سا ريليف دو دووار دو لا ريسبونسابيلتي سعيد سعدي يوكن وي هذاك اللي دايك اللي هي بوليتيك يود يوني نسحب سيون خاطر خدمه سي دو تيروريزم برسك سي فيزيك مورال ني اد ويداك نيلان ال زانتيميد ديال المناص دونك ويد يون ينسحب سيون هو كنا التيبين الديبين وبريد الدين وبريد وبريد توكديت ان كيلا وهذا شو دارت الدرنات ساعه ساعه دينا بلي بلي لي فونداسيون ديموكراتيك بروغريسيف ich m'en sais dit 49 liste tout un processus une synthèse 49 56, 63, 80, 88, 1989, 2001, 2011 et 2019. Voilà, Arrachid, Teririth et Ibsksi. Enmieta Kemal, Yajviya, Tassouwa, les soldats de la fraternité démocratique, Namaz Matinin, Skvelit, et Sirdesen, Tigimet, Samegdeit, Lekin, Mazra, Lekin, Saïd Sadir, et Souartan, Noumir, Sim Slain, Tsewin, Serid, qui est Sassentel, Nara. Et là, le verbe qui pointe directement à l'actualité. Quelqu'un de Tagara, Miel Fikult Kamel, un petit peu aussi, nous sommes des choses, Tim Serin, les renseignements, les leçons, les mêmes, et je veux, si tu as vu ce qui est un docteur Saïd Adi ou Smithien, il dit qu'il y a un théâtre de Yulio Zoujala Fouachin. Kamel. كده أشود وليغ les enseignements les plus importants ويليك نزادر إلاق نبدي يون نفهم يون ديجا من السيجيون ديجا التيتر دباتر سافدر سعيد سعدي مريد ديني بلي الفوت دباتر pour régler les questions qui relèvent de l'avenir du pays le deuxième point justement أده ذر يون في préalable démocratique ولي préalable démocratique إزمين يوف يون مزروق انتمورت أما انتمورت أما l'histoire de l'humanité universelle donc يود يون اديروح يون اديس قردش فين عنا نتوكدوث نتوكدوث نسحان ماشي توكدوث ملي كتبالا بلي توكدوث كان الربوط اصل الربوط كان مي لا ديموكراسي سي ان انسومبل دو برينسيپ اي لي برينسيپ سي جوستمون لي بريالابل ديموكراتيك يناد بلي اش يدير ودا غنت ساعه ساعه شويه تبدل ديك السيده لا كونتريبيسيون زغان بلي ونزمير ان رولي وزرو خاطر لي بوليتولوج دولا جوستمون كيدينا ساعه ساعه دولا بلي باش يون يزمر يونا ديو فيريليين يغبلاني لان دمورث إلا قيونا ديغر باش تخدم دي بروجيكسيون دي بروسبيكسيون هادي فهيون تلوفا ام هيويد بديلين ديو فليون فيريليين إلا قيونا ديغر ديغر يون ام زروغ ام شيلا دونك ام زروغ لا غني عاون يوكل ديو فيون فيريليين يغبلان نتعيش اسد دونك باش ديرو حيون دونك دا ريجي بوتوريتا ان ريجيم ديموكراتيك يلزمنا لي بريالاب ديموكراتيك de gérer cette transition là
يمكن ولك نتولام سيد الديولوجي réellement au fond ça relève des valeurs communes et des préalables démocratiques qui وكن ثم ورثة ترسي جسمه في تقدوس أنك لقل حال أم la séparation du culte religieux دينيزم هذا أكي فرقيون دين سرطيت أم l'égalité de l'homme de la femme l'alternance au pouvoir la liberté d'expression les libertés individuelles et collectives أطاس les valeurs justement et ويدي يولين ترسي يول غزير وزكا مي قبل الفوت ماشي حاشا مدين أكانين بعض أبريد النسيفة هذاك يفك زمانيس أخطر ديني الدوين للديسين النوار ديني الدوين للتيروريزم إسلاميست لزاني 90 سي باسكو أنا لسي أن بارتي فاشيست أنا دوني لغريم أن بارتي فاشيست إي سي سا سكي أمني إلسون رسبونسابل Le pouvoir algérien, les responsables, ceux qui ont donné l'agrément à l'ex-fils, ils ont une responsabilité historique par rapport à toutes les personnes qui sont mortes durant la décennie noire. À Khatar Loukhen, vraiment, Saldin, Tougdou, Tankilak, il a qu'ils n'ont pas donné l'agrément à un parti fasciste. Donc, Dadak al-Rachid, il y a le poids de l'histoire dans la construction des États, des fondements des États, même presque on peut dire les mythes fondateurs des États, ils se réfèrent à l'histoire. Donc c'est pour ça qu'Arachet, quelque chose mérite de venir avec la conclusion de Saïd, il est vraiment profond. Il a cité Atas Ntmoura, Ani, justement, San Tugdut Nsen, Tchoud Yumzurug Nsen, et c'est des valeurs qui sont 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 des valeurs وين يبغاني الحقد يوذبو هاد يحكم يود ريسبكتي سي برينسيپ بعدا برينا هذا الشعب ذا قدود كي فا ترونشي كي فا اربيتري اون بو دير دون لا سيتي ديموكراتيك دونك سي بور سا كو نزمير هاد نفهم اين ترونا سا ونزمير هاد البروجي ديال الفيتور مالا ولسينا دنغر هاد نقل يومزرو هاكا رشيد اشو زمري دينير اين يشدن أين شودني إلى contribution سعيد سعدي وسورتو ده عن تشيلان vraiment d'important et d'adverdant باللي إناد سعادة الرفاق كيف دم بيا أم لا لايسيتي أني بلك لا لايسيتي أمازير دون الترى أمازير بلك إلي فنو قبل لا لايسيتي للنغ فرنسان إغا لزوطر سوسيتي هكا راشد أشو زمري الديني يون سومتا استموغلين الديو سنسول سعيد سعدي il y a une profondeur dans son analyse. Il se référait à des pays réellement qui ont bâti leur État sur des principes démocratiques, séparation des pouvoirs, etc. Oui, d'ailleurs, Mridj, c'est mort réellement de ça, à Tbnouf ça. Voilà, Rachid, c'est réussi aussi. La laïcité est une valeur ancestrale à Mazir, soit de l'histoire, c'est un pas pour la Mazir, et un empire qui est en main, donc effectivement, comme quoi la laïcité elle est bien à Mazir depuis longtemps, juste après Jésus. Le féminisme ديما جانتي ديسنو الفان دي هي كاينه اقلان تقليد في مزيران تاع مزواروث تنزلنا في زرفان مطوط تاع دغرا باش كنا نظن بلي وكثير غادي تولين بلي ثم زغاف تشور ذا زلن دي فالور ايسي نزمر انزوخ وكني انا في نسفل اكيد قار سعيد سعدي دولا قار نصحو ديما مزغوي وكني هاد القضي سينا تيم سيرين ايسي نزمر انوالي يست ازكنا ذاك داني كيتي دنيض ونيتي ديك دكتور سعيد سعدي ثقاو سنتفرانين ماشي توكدو فنا لاكس دو فوت ني با ديموكراسي نو سيفي با لا ديموكراسي او يوفان قبل النوح تفرانين الا قال لنا دو جو بان ديل ديبار ذا شكين اللي قال يالتي كلت دكتور سعيد سعدي اكد حمو بومدين ياكو يقبالين كيكين لاند السيرتيث يتوسنن غاد فرنسا تاولي سدينا باللي فولم دي ظلير حمو بومدين خمديو التواس
نخمس تصل تنتي كمال تص دي دي هضن في الله سكي كي قزطان تمتسي ساي سا ديال تي كيت نخدم ليا كان فرحات ودان فرنسا ونيت ودنيني بلي نكون يوم تسكيرا ما حيا في ارجاز سنثان قبيلي ضوايض غاس في كوال ماشي دا قبيله كم امين زاوي ما الا ولا يسعد دي خمتا واست قلهان تكس ديك كي تصلت ديال تي كيت هي فرنسا تونيت وي في غادي توالين لا دغار ارجازنا كي كان اسرثين الثلاثين نظن أم طابو أم محسن بلعباس بوازيز إتشبيب كيكير ما ماشي ديونيك لا نعم أغوث الدغوث الثواسين وكنين كنين أنا هتد نصلض وكنين نولي ذا شو تم غلي وين نون فوز كان تموث القبائل ولا نلزير تمزغى سومثا كيكير ابن سارة كمال قران نتوى السكين عن تسلط نتوى السكين دكتور سعيد سعدية إثيك نظاني ديفران السكين 30 يوليو ميفكا أزول كيكير ذا حرفين السامبل مشطوح ذا باطن ذا صح ذو كيكو ذا إذا صح أو يفان أنسكاسي يكثي لفا يكويني شغمان يكو ثيمة سينار يوكني أنزمير أنلحو غرزات بغير فكرت سون فيولونس سوذ من تلويف دو فاسون باسيفيك دوكي كان تفرث هنا كمال كي كان يوسف غانا ويثي دير دي توالين يسيان مليل واست نوانجاز نعت مطوث تسرثانت أما تشيحشا يسرثان أنه هذا الذي قال منقار ليز انتلكتويال لكي كين يزمنا ديرون في الحجة يسعان أزال نكون ينستيكو سانك سيل فرح ذا مقران أتيد نصلط إهير أكيد نسانا ثقيران تاكير إذن بوين دكتور سعيد سعدين تمليليث يدون دي ثواسي دي سدون قيمة دي ثلويث